Мшыбзиа, Кына. Бзиара жәбааит. Бара бабаҟаз? Ҳла ҭакар акраҿасҵон. Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Уара уабаҟаз? Смаланыҟәа акәырқәа сыԥсахуан. Даара шәеилахазаарын. Ааи, аха анбанҵаразы аамҭа еснагь иҳаԥшаауеит. Иарбан нбану иахьа иаҳҵо? Иахьа иаамҭоуп анбан ры аҵара. Иаамҭоуп анбан ры аҵара. Ахра арха арахә дрыцуп, илашәарыца иара ицуп, арха иакәыршан бнароуп, ахра дызҿу шәаҳәароуп. Рушьи Ремеи арра иргеит, ар ишрылоз шықәсык цеит, ирыцлеит арԥар, ирызҳаит, аҵарадырра ахшыҩ дырҳаит, ифырхацәахеит дара, ҳнеиуеит рԥылара ҳара. Смаланыҟәа акәыррқәа. Ҳла ҭакар. Оо, ахәыҷқәа, анбан ҿыц злоу ажәақәа ирласӡаны абара шәалагеит. Ааи, ааи, избанзар, анбанҵара бзиоуп. Даара ибзиоуп. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан ры. Ашәа арумара. Аҵла ашьха зҭаз абан, иқәлеит уара Шан, ҵаҟа иаҵатәоу бабацәа. Уа ихықәлаз ажәжәаҳәа амахә аҿнаржәжәан, аҵх иҭнашьит анацәа. Уара Шан, икакалума, икакалуп, мана, ааи. Уара Шан, иҿкыкума, иҿкыками, ааи, ааи. Ҳарҭ иаҳзылашьла, ҳа, иаҳзылашьла, ҳа. Оҳои! Арумара, арумара, арумара ҟәарҽарума, арумара ҟәарҽарума, упа-сыпа-па, са. Арумара, арумара, арумара ҟәарҽарума, арумара ҟәарҽарума, уца-сыца-па, са. Асараҷқәа алхны иаршәит уара Шан, уа иахықәтәаз иаргьы иафеит нас. Шәызхара аныҟала амшәарақәа шәрыхәаԥшышь, абан? Иахьыкәашо ашәа рҳәоит.